Invisible sur beaucoup de cartes, et pourtant souverain. Bienvenue au Lesotho. Au cœur de l'Afrique australe, ce royaume est totalement enclavé dans South Africa. Aucune ouverture sur la mer, aucune frontière avec un troisième État. Mais sa véritable singularité est ailleurs. Le Lesotho est le seul pays au monde dont l'intégralité du territoire se situe à plus de 1000 mètres d'altitude. Son altitude moyenne dépasse 1400 mètres. Ici, les routes serpentent entre les montagnes. Les villages s'accrochent aux pentes. On le surnomme parfois le royaume dans le ciel. Au XIXe siècle, la région est marquée par les conflits entre peuples d'Afrique australe. Un chef, Moshoeshoe I, parvient à unir les clans Basotho et à organiser la résistance face aux invasions zoulous et à l'expansion des colons. Pour préserver son peuple, il place le territoire sous protection britannique. Le pays devient alors le Basutoland. Il accède à l'indépendance en 1966 et prend le nom de Lesotho. Aujourd'hui, le Lesotho est une monarchie constitutionnelle. Un roi incarne l'unité nationale, tandis qu'un gouvernement élu exerce le pouvoir exécutif. Son souverain actuel est Letsi III. Enclavé, montagneux, dépourvu de ressources minières majeures, le pays reste économiquement dépendant de son puissant voisin sud-africain. De nombreux Basotho travaillent en Afrique du Sud, mais le Lesotho possède une richesse stratégique, l'eau. Ces montagnes captent d'importantes réserves hydriques. Grâce au vaste projet hydraulique Lesotho Highlands Water Project, le royaume exporte son eau vers l'Afrique du Sud, notamment vers la région industrielle de Johannesburg, un pays enclavé devenu fournisseur vital. Avec ses hauts plateaux, ses chevaux, ses couvertures traditionnelles épaisses contre le froid, le Lesotho cultive une identité forte. Sa culture, sa langue, le Sesotho, et ses traditions le distinguent clairement de son voisin. Petit sur la scène internationale, isolé en apparence, mais géographiquement unique. Après les micro-États européens, le Lesotho rappelle qu'une enclave peut être vaste, montagneuse et stratégique. Un royaume encerclé, perché dans les hauteurs, discret, mais indispensable.